voilà tous. Mère, nous voilà tous. Moi, ton fils, qui te fête, et celle qui pour moi Dieu lui-même avait faite, et l'enfant doré qui porte dans ses yeux un monde qui s'agite, encore mystérieux. Et toi, tu nous bénis, ô ma chère nourrice. Ô mère, que toujours l'espoir en toi fleurisse. Nous ne sommes pas seuls, baiser doucement, ta tête calme ou lui comme un éclair charmant. Car lorsque dans le ciel grandit l'aube vermeille, le murmure étouffé de tout ce qui s'éveille court sur les arbres nus et sur les clairs eaux. L'air est plein du frisson des ailes des oiseaux et des âmes des morts et du souffle des anges. Celui vers qui toujours monte un flot de louanges et qui de nos douleurs a fait des voluptés nous dit alors tout bas « Voici l'heure. Écoutez. » Et plus faible qu'un vol d'abeilles sur les mousses, nous entendons les voix qui nous semblaient si douces, jadis. Car rien ne meurt. La tombe n'a rien pris de la clarté sereine et pure des esprits. Et Dieu, qui les créa dans leur splendeur première, n'a pas fait du nuant avec de la lumière.